Sesi de Donniassantu duamilla e dexesseti, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi, Portovesme, is dipendentis de s'Eurallumina de Portovesme, abetendi chi lompat de sa Regioni su premissu de fai torrai a partì su stabilimentu, crasi, martis seti de Donniassantu a inghitzai de is noi de a mengianu, ant a frimai totu is atividadis a intru de sa fàbrica, foras cussas de emergèntzia, siguresa e tratamentu de sa barriera idràulica, e is operajus ant a andai a Casteddu po una manifestatzioni innantis a su Palatzu Regionali in Viale Trento. Cida passada sa RSU aiat adobiau su ministru Poletti po ddu fueddai de is ammortizadoris socialis chi ant a acabai su trintunu de mes'e idas duamiladexesseti. Gonesa, gràtzias a su Reis, torrat a oberri su parcu de s'Olivàriu. Su parcu comunali, atretzau fintzas de giogus po is pipius, at essi obertu de su martis a sa cenàbara de is cuatru a is seti de merì. Su sàburu e su domingu invecis at essi obertu a mengianu de is dexi a mesudì. Sa cosa podit acontessi gràtzias a s'impreu de genti chi ant donau s'adesioni a su rèdditu de inclusioni sociali. Casteddu, pusticrasi otu de Donniassantu a is dexi e mesu in su Planetàriu de s'Unione Sarda, su diretori scientìficu de su Festival Sulci Scienza, su professori Nino De Iosso, e su responsàbili scientìficu de su Planetàriu de s'Unione Sarda, dotor Manuel Floris, ant a presentai a s'imprenta su programma de su primu Festival de sa Cultura e de sa Scièntzia de Carbònia e de su Sulcis. Sa punna de Sulci Scienza, ideas po sa cultura, po sa sociedadi, po sa scientza, est cussu de agiudai a fraigai una cuscièntzia scientìfica po totus. Seti dis de atòbius cun sa fìsica, sa chìmica, sas scièntzias naturalis, sa matemàtica, s'ambienti, s'architetura, s'arti, sa mùsica. Giba, a pustis de Domunoas in su Sulcis, fintzas in Giba si fueddat de zona franca. A ddu pregontai est sa minoria consillari rapresentada de Learco Fois, Giacinto Granella, Mario Camboni e Roberto Zanda. Sa punna est cussa de ndi fueddai in su Consillu Comunali benidori po s'aprovatzioni de s'iter po su regimi fiscali agevolau, aici comenti arriconnotu de sa lei. Igrèsias, su nòmini est Igrèsias annum Domini milletrecentubinticuatru, in is vias de su Breve de Villa di Chiesa. Sa manifestatzioni s'at a fai sàburu sexi e domingu dexesseti de mes'e idas po afestai su perìodu pisanu de su Trexentus. De candu orrèscit a candu intrinat, is bisitadoris ant a brintai in s'atmosfera de una citadi de s'Edadi de Mesu cun spetàculus, artigianus, mùsicus, popolanus e nòbilis. S'ideatzioni est de s'Assessorau a sa Cultura, sa diretzioni scientìfica, sa dotoressa Daniela Aretino e sa dotoressa Giorgia Marcia, s'organizatzioni de sa Sociedadi de is Cuartieris Medievalis de Villa di Chiesa. Turismu, su caminu de Santa Brabara at essi de moi innantis In su primu elencu de s'Atlante digitali de is camminus italianus, dd'at nau su ministru Dario Franceschini. Si tratat de un'arrisultau de importu po is territorius de su Sulcis Igresienti e po su Guspinesu, un'ocasioni de svilupu turisticu po totu sa Sardigna. A s'assessorau a su turismu andat su coordinamentu, ma at a tocai a is comunidadis traballai impai. Funt bintunu is comunus chi ant a podi traballai po unu progetu naturalìsticu e religiosu chi sighit is giassus mineràrius antigus, is moris impreaus de is minadoris po andai a traballai, is vias ferroviàrias po su trasportu de is mineralis. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, a totus bona cida, si si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.